No sé, no, es que no quiero hacer este vlog tan largo. Creo que en este vlog no sé qué voy a poner en este vlog, la verdad. Adiós. Bueno, gente, entonces, oigan, omitan todo lo pasado X. Bueno, entonces, ahorita son las 3:18 de la mañana. Pero pues ahorita me acabo de salir de bañar. Ahorita me acabo de vestir. Perdón por mis gritos. Así que bueno, gente, entonces vámonos al aeropuerto. Bueno, gente, estamos en un restaurante. Papá, hola. Muy contentos, muy contentos. Ahorita lo único que ya hicimos fue todo lo normal. Acabamos de chequear de las maletas. Y ahorita ya venimos a comer porque es un buen de hambre. Y el vuelo es de 4 horas. En el pasajero nuevamente solicitamos de forma de apoyo. En estos momentos desearía estar escuchando música. We'd be in the same time zone, looking through your timeline, seeing all the rainbows. I got an idea, and I know that it sounds crazy. I just wanna see you. Oh, I gotta ask, do you got plans tonight? I'm a couple 100 miles from Japan and Bueno, gente, entonces hemos llegado a la casa de mi primo, que nos está haciendo el favor. No he dormido casi bien, en serio. O perdón si no me ven tan bien, es porque pues no hay tanta iluminación, ya es de noche. Y ahorita me voy a dormir ya. Mañana vamos a ir a San Diego, ahora sí les voy a grabar. Entonces nos vemos mañana. Buenos días. Estoy súper cansado. Ahorita lo que voy a hacer es vestirme. Ahorita puse un poco de música para poder tener la camisa. Porque sí, yo sin música no me inspiro. O sea, de hecho, mientras mi voz está muy de asco. Ahorita lo único que vamos a hacer pues es ir hacia allá. Pero primero vamos a desayunar algo. Me voy a bañar y nos vemos en la frontera. Bueno, antes de ir hacia la frontera quisimos pasar a comer aquí. Este restaurante está súper rico. Seguimos en Tijuana, pero ven, aquí hay un cruce. Déjenme decirles, bueno, para que entiendan un poco, hagan de cuenta que aquí es como un poco en Estados Unidos, que cuando hay cruces, la gente pues como dice acá en el letrero, así en esos dice stop o dice alto, pues la gente se espera. Entonces en estos cruces de acá atrás, gente literal sí se espera. Pero bueno, ahorita ya nos vamos hacia Estados Unidos. Y bueno, gente, ya estamos aquí en la frontera, vean, esa es la línea de la frontera, esa que se ve allá, esa es la línea. Y ya de hecho aquí no hay tanta gente, porque pues aquí o puedes cruzar por aquí caminando así, o puedes cruzar por acá al lado en tu auto. Pero bueno, vamos a esta larga historia. Aquí a San Diego, pero pues ahorita lo que vamos a hacer es ir a un lugar que era un barco donde aterrizaban los aviones de guerra cuando era la época de la guerra, y vamos a ir rumbo hacia allá. Bueno, entonces ahorita vamos a ir, nos vemos. Es el barco que les dije. Vean, aquí es como la parte donde desde 1945, que aquí era el lugar donde se estacionaban todos los aviones. Nosotros estamos como por ahí donde están los aviones. Pero bueno, ahorita vamos a ver qué más hay. Bueno, ahorita estamos en donde solían comer. No sé por qué se ve extraño. Bien. Pero bueno, de este lado es donde comían. Hubiéramos traído la ropa. Aprovechar para meterla aquí. Huele a suavitel aquí. Aquí era donde hacían la ropita. Vean, no sé qué sigue. Aquí la planchaban en estas partes. Entonces era para planchar. Vean, aquí es una secadorcita donde ya metían la ropa, y aquí medían los grados. Y ahorita explota. Creo que estamos llegando a la parte de la cocina. Huele como a verduras, como fruta, como si estuvieras en el mercado. Así.
Bueno, ahí adentro básicamente lo que era, incluso llevaban la ropa para entregárselas y que estuviera correcta. Era como la mejor manera para entregarles la ropa, así enrollándolas con un mecate. En el video pues ahí está, en la ropa. Y ahí las enrollaban y ya las metían en sus casilleros. Bueno, aquí básicamente es la cárcel, vean, esto es como una cárcel y aquí también. Por lo que estoy leyendo, bueno, estoy escuchando, pues esta parte era para las personas que reciben un castigo. Así es como se la pasaba. Estaba escuchando que había un señor que le dieron permiso de salir, ¿no?, de su barco, pero como llegó tarde, pues que lo encerraron, no lo dejaban ni cantar porque estaba escuchando que dice que cantaba y de que no lo dejaban porque dicen que no se puede divertir. Estamos en la parte del hospital, huele como a las pomadas, así, como ese olor. Todos los utensilios y vean, eso es así. ¿Se sienten bien? Ya estamos acá en la parte donde tenemos los aviones, vean. Ven cómo está todo esto. Y allá pues la ciudad toda bonita. Ven los aviones de lejos del mar y venían y aterrizaban por todo esto. Bueno gente, estamos aquí en San Diego, como por el centro de San Diego. Y ven, ahí arriba hay muchos edificios. Está súper bonito aquí todo. Esta es la Quinta Avenida. Ven, aquí donde está este letrero, esa es la Quinta Avenida. Y ahorita vamos a andar paseando por aquí y andar tomando una que otra foto. Y ya mañana vamos a andar de compras en los malls de las Américas. Bueno gente, ya estamos aquí en la isla Coronado, que está un poquito al lado de San Diego. Bueno, está enfrente de San Diego. Y vean, está hermosa. Oh my god. Poco a poco me estoy enamorando de Estados Unidos. No sé, estoy dudando vivir en... Y pues entonces ahorita ya vamos a tocar un poquito el mar. Me voy a tomar unas fotitos y oh my god, vean qué bonito está esto. Pero bueno, me voy a hacer... Ay, que la arena está fría. Oigan, perdónenme por mi cabello, genteses, pero pues es que no me lo peiné porque no traje mi cera. Como en Estados Unidos a veces no pasan como cosas de líquidos o así, pues dije como que pues no me voy a llevar nada. Y pues no me traje ni mi perfume, ni mi crema, ni mi nada, ni nada de aseo personal. Y pues bueno, ahorita vamos a estar en la playa. Después nos vamos a ir a cenar, a dormir y mañana nos vamos a ir de shopping y a grabar un poquito más. Entonces, nos vamos.